Di dalam nama Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Di dalam nama Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Di dalam nama Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Di dalam nama Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, Penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Di dalam nama Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, Penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Di dalam nama Allah Bapa, Khalik langit dan bumi, dan di dalam nama Anak-Nya Yesus Kristus, Penebus dosa manusia, dan di dalam nama Roh Kudus, menyertai engkau menjalani kehidupan ini. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni ras kerina isina. I bas gelar Yesus Kristus si enggo mpersembahken diriNa jadi usihen manusia. Selamat pagi, Bapa Ginaya. Tes. kerina perpulungen Jemaat GBKP Runggun Si Telu Sada. Selamat pagi, wari Minggu si mehuli guna ngikuti kebaktin, ntah bas gereja maupun rumah. Dibata masu-masu kerina, tetap sehat kita. Guna mengawali kebaktin Minggu Pasin peduaken enda, mari kita rende arah Kitab Ende-endenta 321 ayat 1. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina, i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami, mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo, tanggal 21 Februari 2021 enda, pengkhotbah, pendetanta, Rosliana Brusinulingga, Master Sosiologi, GBKP Runggun Bumi Anggrek, pepagi nari enggo reh, kataken bujur, bage pe peliturgi, Pertua Konsep Tarigan, guna minggu si reh, 28 Februari 2021, Pendeta Krismori Veronica Beru Ginting Manik, Master Teologi, ras Pertua Ngatasi Tarigan peliturgi. Kolekte ku lebe bas minggu enda guna kas runggun. Bas minggu si reh kebaktin sesuai momo enggo payo kerina, si pulung, kolekte sada, kolekte dua, kolekte jumlahna pe bage, bage pe bas guna kebaktin KKR kolektena, bage pe persembahan-persembahan, bage persembahan guna pembangunan gereja, bas sektor-sektor, empat sektor, enggo payo kerina jumlah nominalna. Persembahan-persembahan, baik gelar, penggelaran guna peruntukenna, enggo payo empat sektor enda. Sikataken bujur man Tuhan arah senina turangta si enggo mereken persembahan man Tuhan, sitotoken gelah Tuhan tetap si masu-masu. Bidang koinonia. Sermon guru KKR lakoken hari Minggu, 21 Februari 2021, i revisi enda, tanggalna saja, tanggal 28 Februari 2021, minggu si reh. Ilanjutken, si enggo daftar peridin anak kitik, MKAP 11, 11 kalak, man anak-anak generasi penerusta, si calon daftar peridin enda, mari siahken daftarta lit denga anakta si langa peridin anak kitik, si rencanaken minggu keempat bulan Maret 2021 enda. Adi si enggo daftar guna ikut erlajar katekisasi bage pe untuk ngawan, MKAP, lit jumlahna enggo lit 10 kalak. Mari sidaftarken rencanana imulai awal bulan Maret via Zoom. Momo si peduaken ipasu-pasu tumbuk anak-anakta senina turangta si tergelar Juventus Purba, SC, Permata Runggun Si Telu Sada ras Teresia Adi Rosa, Beru Sembiring, Muham, SH, Permata Runggun kilometer 7 Medan, ilakoken i bas wari Jumat tanggal 26 Februari 2021 jam 10.50 WIB sedung inganna i GBKP Runggun kilometer 7, Jalan Jamin Ginting, Padang Bulan, Medan. I bas persikapen sidi i gereja ibabai Pertua Johanes Ginting 10, Lit 42 kalak, kolektena 337 ribu. Tim Prekasi runggun si telu sada tahun 2021 emkap, ketua Pijer Pandapatan Ginting, anggotana sada Jana Tarigan ras Ayu Beru Tarigan. Ayu Beru Bangun, stabi. Bujur, persinati. Runggun gereja mengucapkan selamat ulang tahun ketubuhen man kekelengen kami sesuai tergelar enggo lit 10 kalak bulan enda, minggu enda, tanggalna. Amsal 3 ayat 1, 12 nina, "Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku, dan biarlah hatimu memelihara perintahku, karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu." Runggun gereja pe mengucapkan selamat hari ulang tahun perjabun man kekelengen kami sesuai daftar gelarna bas momo, tanggalna pe. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Jeremia 17 ayat 7. Runggun gereja mengucapkan selamat wari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Mari kita rende, diteruskan Kitab Ende-enden 321 ayat 2. I bas gelar Dibata Bapa si megiken AnakNa erlebuh bas kepiceten ukur, i bas gelar Yesus Kristus si jadi dalanta guna ngelebuh man Bapa ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Tuhan Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Janah seperteluna si tading denga kuuji dingen kubersihken bali ras pirak ibersihken i bas api. Kuuji ia bali ras emas pe iuji. Kenca bage ertoto ia man bangku, jenari kualoi ia, kukataken man bana maka ia kap bangsaku, dingen iakuina maka Aku Dibatana. Ibuat bas kitab Sakaria 13 ayat 9. Erpalasken kata Dibata enda, ipuji Ia alu daruh das kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 163, siendeken ayat 1 ras 2, Badia, Badia. Man bandu perpulungen, kundul kam. Mari sibegiken kerna pengakun kerna kekoten manusia. Dibata ulu penampat, Ia me Bapa si la pernah nundalken anak-anakNa si erlebuh man baNa. Ialoindu perpulungen. Ampuni kami i bas kelemahen kami, megati lupa dingen nundalken Kam. O Tuhan, ula kal kami itadingkenNdu kami i bas kelepaken kami. Dengkehkenlah sorang kami erlebuh man baNdu. I bas paksa teneng, marilah sisehken pingko-pingkonta man Dibata, paksa teneng sibenaken. Mari tole sisehken pemindonta arah ende-endenta, Kitab Ende-enden nomor 321, siendeken ayat 1 ras 2, Anem Dosangku Mengkelat Megara. Alu mehamat ipindoken man perpulungen tedis. Turang dingen senina, kenca kita ngakuken dosanta, maka nina Dibata man banta, "Tetapkenlah ukurta, janah teklah. Tuhan Dibata kap si ngarak-ngarak kita, la kita juru ibahanNa. E maka ola bene ukurta, ola mbiar, sebab la kam itadingkenNa." Ibuat bas Kitab Ulangen ayat 31, pasal 6 ayat ras 8. Mari ka sipuji Tuhan si enggo mpegegehi kita alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 168, siendeken ayat 1 ras 2, "Tegu Aku, o Tuhanku." Gundari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas kitab 1 Petrus 3 ayat 18 seh 22. 1 Petrus 3, iogeken kami ayat 18 seh 22 secara tunggal. 1 Petrus 3 ayat 18 seh 22, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Sebab Kristus me cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabana rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban. E me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu sabar nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si ibahan man Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. Enggo ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, ipemedakNdu kami i bas tunduh kami, janah i bas wari enda pe ate kami guna muji permuliaken gelar Tuhan, bage pe megiken kataNdu. Ngerana Kam, Bapa, kempak kami, sebab kami enggo sikap megikenca. Pasu-pasu kami kerina alu kuasa Kesah Si BadiaNdu, terkhusus man kemahenNdu, si nehken kataNdu enda. Pasu-pasuNdu ia, Bapa, gelah ngasup ia ngelaken sentudu ras peraten Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah kekelengen kami perpulungen Tuhan i japa pe kam ringan, subuk i gereja bage pe i rumah. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, si nibuat i bas Kejadin, Kejadin 9, ayat 8 seh ayat 17. Kuogeken jenda alu sora, kita pepayusa i bas Alkitabta. Kejadin 9 ayat 8 seh ayat 17. Bagenda nina, Nina Dibata man Nuah ras man anak-anakna, "Genduari Kubahan perpadanen ras kam, bage pe ras sinursurndu, janah ras kasa kai si nggeluh, e me kerina perik-perik, kerina rubia-rubia, kerina si ndarat ras kam i bas kapal e nari. Enda me perpadanenKu ras kam. maka ndigan pe lanai Kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ndigan pe doni enda lanai icedaken alu banjir. Tandana maka tuhu-tuhu tetap perpadanKu ras kam, ras man kasa kai si nggeluh enda e me kap Kutamaken bentehangKu i bas embun. E me tanda perpadanenKu ras doni enda. Sanga Kututupi langit alu embun, jenari teridah benteha, Kuinget me perpadanenKu man bandu, ras man kerina asuh-asuhen, maka banjir si mbelin lanai ndigan pe ncedaken kasa kai si nggeluh. Sanga benteha teridah i bas embun, Kuidah e, e maka Kuinget perpadanenKu si rasa lalap nandangi kerina si nggeluh i babo doni enda. Benteha e me tanda perpadanen si Kubahan man kasa kai si nggeluh. Perpulungen kekelengen Tuhan, wari enda tema man banta emkap padan ras kuasa Dibata. Jadi, erlajar kita i bas Kata Dibata, aminna pe genduari mungkin tersungkun-sungkun bas pusuhta. Ya, i bas firman wari enda ngatakenca makana banjir lanai reh nina man Nuah. Ma bage? Tapi kita mengalami banjir enggak ya? Iya ya. Bagaimana janjimu Tuhan ya? Tapi mari kita pelajari banjir seperti apa yang dimaksudkan Tuhan. Adi banjir bas rumahta, bisa kita antisipasi enggak? Bisa ya. Enggak langsung ya, enggak langsung jruk gitu, langsung terbenam rumah kita, enggak. Pelan-pelan dia, ya kan? Jadi kita bisa sudah antisipasi pertama dulu semata kaki. Pas kita tidur, saya sudah pengalaman soalnya ya. Pas kita tidur, untung spring bed kami di bawah. Jadi pas tidur itu kok kaki dingin gitu ya. Kok ada air-air gitu. Dan itu parahnya jam 2 ya, jam 2 pagi pas nyenyaknya tidur, pas mau mimpinya lagi indah-indahnya ya kan, jam 2, jam 3 pagi. Kok dingin ya? Bangun udah terendam setengah spring bednya, ya kan? Nah, di situlah kadang kuasa Tuhan tadi nyata. La mis banna belin. La mis banna terendam rumahta, pelan-pelan, tapi pasti ya kan. Kok makin lama makin tinggi gitu. Naik lagi kami ke atas, kami naikkan semua, udah selutut, ya. Sebetis, oh udah nggak bener ini, ya kan. Ya udah, ambil semua barang-barang, menyelamatkan dirilah. Karena nyawa lebih penting. Ya, nyawa lebih penting, tubuh kita lebih penting. Inilah yang hari ini dikatakan Allah kepada Nuh. Ya. Jadi Allah berbicara kepada Nuh melalui firman-Nya, i bas zaman e, mari sibuka pustakanta, mari sinen, gelah sieteh kari sedikit sejarah ya, kita ulangi sedikit. Mungkin kita yang sudah orang tua atau mungkin yang sudah ngawan sudah tahu ceritanya, tapi kita akan ulangi. Ya, Kejadian 7 ayat 9, ya, Kejadian 7. Maka engkai makana turah perpadanen enda, ya. Enda me turi-turin kerna Nuah, lit telu anak dilaki pupusna, e me Sem, Ham, ras Yapet. I bas jaman e, Nuah ngenca si mehuli. Nuah ngenca si mehuli, janah la lit kesalahenna ia erdalan i bas dalan Dibata. Tapi kerina kalak si deban tuhu-tuhu jahat i lebe-lebe Dibata. Janah i ja pe terjadi kejahaten. E maka itatap Dibata doni enda, janah idahna kejahaten kerina i je. Sabap manusia kerina enggo mbau lagu langkahna. Nina Dibata man Nuah, "Enggo Kutetapken maka Kusasapken me kerina manusia, Kukernepken ia kerina erkiteken doni enda enggo dem alu kejahaten manusia, kecuali kam, Nuah." Ya, e makana wari enda erkiteken kita manusia labo kerina jahat. E maka labo kerina kena banjir, me bage. E maka Tuhan kadang mengizinkan sesuatu terjadi adalah karena kasih-Nya. Ya, karena kasih-Nya. Tapi bas zaman Nuah e, Nuah ngenca si mehuli. Dia cuma yang baik, sehingga kernepken, kernepken itu dihabiskan. Ya, dihabiskan semua, sehingga sebelum dihabiskan, Nuah bandu kapal atau bahtera. Ya, kapal, bahtera itu besar ya, di atas, bukan perahu, tapi bahtera, kapal. Jadi ban lebe kapal, gelah kari kam ras keluargandu ras kerina rubia-rubia masuk ku bas, janah reh kari banjir e kam selamat. Inilah maksudnya hikmat. Ya, yang kita pelajari seminggu ini, ya kan? Kita pelajari di PJJ hikmat kan, kebijaksanaan. Kebijaksanaan dari Tuhan itu akan menyelamatkan. Tapi kepentaren doni itu akan membawa kita ke dalam kehancuran, tidak damai sejahtera. Tapi hikmat dari Tuhan selalu menyelamatkan. Dan diberikan Tuhan hikmat kepada Nuh, ban bahtera. Tapi saat itu kan siang. Ya, nggak ada hujan, nggak ada petir, kok disuruh buat kapal ya? Secara manusia kan edan ini kan gitu. Ngapain buat bahtera kapal besar? Tapi karena Nuh peka, dia berhikmat, Tuhan sudah mengatakan dia lakukan apa yang Tuhan mau. Ya, sehingga dibuatnya kapal bahtera. E maka reh me udan, ya, 40 hari 40 malam, singkat cerita ya, 40 hari 40 malam datang hujan. Kita baru berapa hari hujan? 2 hari berturut-turut banjir enggak? Aku di rumahku yang lama, jangankan 2 hari, 3 jam aja kalau deras, itu udah hujan, udah banjir. 3 hari kalau rumah yang lama. Sekarang udah pindah ke rumah pertua kita, untungnya agak tinggi, jadi enggak hujan. Kalau dulu udah hujan, kami sama anak-anak itu berdiri kami di depan pagar, udah berdoa, "Tuhan Yesus, jangan sampai 3 jam ya hujannya, Tuhan." Karena banjir rumah kami, kami udah berempat situ berderet untuk berdoa kepada Tuhan. Tuhan itu baik. Ya, sekali aja kemarin hujan, banjir. Tapi setelah hujan, kami berdoa, la ndekah benteha reh pelangi. Ya, cuma 1 jam, nah lo. Nggak lama dijawab Tuhan. 1 jam aja hujan deras, habis itu nggak banjir. Ya, sampai kami pindah nggak pernah banjir lagi. Ya, jadi artinya di sini apa? Ketika kita percaya sama Tuhan, ya, Tuhan akan memberikan keselamatan bagi kita. Sentap ya, telingaku ini agak lembek, jadi nggak bisa nahan. Nggak bisa nahan ini kuat, ya. Jadi, bage me i bas kegeluhenta si tep-tep wari pe, labo berarti Tuhan itu tidak memperhatikan kita, ya. Tidak. Ya. Bayangkan 40 hari, 40 malam banjir, ya pastilah kelelep, ya. Sampai naik kapal tadi 40 hari, 40 malam, dan 150 hari tidak surut. Sehingga matilah semua. Ya kan? Matilah semua. Kita pun begitu, kalau 2 minggu aja banjir terus, hujan terus, ya kurasa pun ada sakit kolera lah, sakit apalah, sakit, banyak yang mati pasti. 40 hari, 40 malam nggak berhenti hujan, hujan terus-menerus, katanya seperti terbuka tingkap-tingkap langit, hujan dicurahkan gitu. Jadi hujannya itu luar biasa gitu ya. Mungkin kalau saya pada hari saat itu hadir, trauma mungkin ya. Luar biasa gitu. Ya, dan mati semua orang di luar sana. Trauma, trauma mendalam lah. Saya melihat orang meninggal di hadapanku aja trauma aku. Mungkin aku akan menyembuhkan diriku sebulan 2 bulan kalau di depanku sekali orang itu meninggal. Itu akan terus teringat padaku. Apalagi itu meninggal karena tenggelam ya, banjir mayat di mana-mana kan. 150 hari. Dan pas banjir itu usia Nuh 600 tahun. Dan dia keluar dari kapal itu 601 tahun. Jadi 1 tahun 10 hari, ya, menurut penanggalan Alkitab, 1 tahun 10 hari baru Nuh keluar dari kapal. Artinya apa? Begitu luar biasa diproses Tuhan kalau kita itu melakukan kejahatan. Tapi kalau kita baik, persoalan datang tapi kita diselamatkan gitu loh. Itu bedanya. Ya, iya, kalau jahat pe pasu-pasu Tuhan nge pandita. Ya, melala kap dena pe, anakna pe sehat kai kerina. Menurut kita, menurut ukuran dunia. Tapi Tuhan melihat tidak. Ya, banjir datang, orang meninggal, tapi anak-anak Tuhan diselamatkan. Kita pun begitu. Boleh banjir datang, persoalan boleh datang, apapun boleh datang, nggak masalah. Tapi yakinlah, adi kita anak Dibata, erkiniteken kita pasti diselamatkan. Ya, diberi Tuhan kita hikmat. Tapi memang nggak terlepas dari banjir dong. Ya, kalau Tuhan itu baik, rumahku, rumah orang lain banjir, rumahku nggak, nggak juga. Kalau satu komplek kita banjir, pasti air itu mengalir ke seluruhnya. Masa rumah kita nggak? Berdoa sekuat apapun, kalau satu komplek kita banjir, ya kita pun harus menerima berkat itu. Tapi diberikan Tuhan kita hikmat. Jadi enda si la berhikmat ndai. Lit cerita bagenda. Lit sekalak, aku pernah nden meken. Erkiniteken kal man Tuhan. Tapi kurang berhikmat. Lit sekalak nande ndai kebanjiren rumahna. Tah enggo pernah begindu meken. Banjir rumahna. Erganjangna, "Ibu, ayo naik. Rumah ibu akan kebanjiran," nina perahu karet. "Enggak ah, aku tunggu Tuhan datang menolongku," nina. "Aku kan orang beriman. Aku tunggu Tuhan menolongku." Makin tinggi rumah tadi, naik dia ke lantai dua. Ya. Naik dia ke lantai dua. "Ayo, Bu, naik," nina ka perahu karet. "Karena ini akan datang lagi banjir lebih besar." "Enggaklah, aku kan orang beriman, aku berdoa Tuhan akan menolongku." "Bu, ayo, Bu, Tuhan akan menolongku. Aku berdoa sama Tuhan, Tuhan akan menolongku." "Betul, Ibu nggak mau, Ibu tanggung resiko ya?" "Ya, nggak apa-apa, Tuhan itu hebat, dahsyat. Dia akan menolongku." Maka reh me, lawes me perahu karet si peduaken, reh ka banjir ndai terganjangen. Lebih banyak air datang. Sehingga rumahnya tingkat dua udah mulai tenggelam, dia naik ke atas atap, ke atas atap rumahnya. Terus datang helikopter, dedet. "Bu, ayo, Bu, naik ini. Rumah Ibu akan tenggelam. Ibu akan mati." "Oh, enggak, Tuhanku itu hebat loh. Aku beriman, aku selalu berdoa, Tuhan Yesus akan menolongku." "Ayo, Bu, cepat naik. Air udah mau melewati rumah Ibu. Ayo, cepat naik." "Enggak, Tuhan akan menolongku." "Ibu naik, tangkap ini," nina petugas ndai. La ia nggit lalap. E makana tersapu, lau me nande ndai. Mate. Engka jumpa ia ras Dibata, istilahna bagem ceritana. Merawa ia, "Dibata, aku rajin berdoa. Aku rajin melakukan firman-Mu. Aku baik, aku semua. Tapi kenapa aku tidak Kau tolong? Kenapa aku juga mati? Padahal aku anak-Mu, aku taat, aku baca firman-Mu." Apa jawab Tuhan? "Ibu, saya sudah menolong Ibu tiga kali loh. Saya sudah datangkan perahu karet dua kali, dan juga saya mengirim helikopter untuk Ibu. Tapi ibunya nggak mau. Ibunya bandel." RIP lah Ibu, ya kan? Rest in peace. Nah. Jadi begitulah kadang Allah berkarya pada kita. Kita beriman, tapi juga bukan berarti iman kita pasif. Iman kita, ya, berdoa, berdoa, tidak. Tapi Tuhan memberikan hikmat. Ya. Wisdom. Hikmat di mana kita mampu berpikir dan bertindak sesuai dengan cara pikir Tuhan. Dan kita juga menggunakan pengetahuan dan pengertian mendalam tentang apa yang harus kita putuskan dan lakukan. Itulah hikmat. Ya, jadi bagaimana caranya? Yang pertama, erkiniteken man Tuhan, erkemalangen man Tuhan, erbahan si mehuli bagi Nuah ndai. Ya. Jadi memang ertuhan ini tidak gampang. Ya, saya percaya sama Yesus, oh yes, amin, la bage. Harus kita terapkan dalam kehidupan kita. E maka padan ras kuasa Dibata, e maka reh padan Dibata man kenca reh banjir ndai, Nuah ndarat, reh Dibata ngataken man Nuah, e maka teks si baca ndai. Nina Dibata man Nuah ras man anak-anakna. Kita termasuk anak-anak keturunan Nuh, ya, kubahan perpadanen ras kam bage pe sinursurndu. Kasa kai si nggeluh ras si debanna, enda me perpadanku maka ndigan pe lanai kucedaken kasa kai si nggeluh alu banjir si mbelin. Ya, dengan banjir bah, ya, air bah. Jadi kalau banjir kayak kita itu biasa, ya, bukan air bah. Tapi tidak akan kuberikan air bah lagi, karena akan kuberikan tanda pelangi, ya, busur pelangi di atas itu. Akan kuingat bahwa kasihku dengan tanda pelangi ndai. E maka tanda pelangi itu adalah sebagai tanda lambang. Kalau zaman kuno itu busur atau tanda pelangi benteha, ini adalah tanda bahwa ketika berperang, ya, dewa itu berperang dipersenjatai dengan busur anak panah, ya. Tapi ketika itu digantungkan, busur pelangi itu digantungkan, berarti mundur dari pertempuran. Ya, tidak ada lagi situ pertempuran, peperangan. Jadi Dibata ndai erperang man manusia erkiteken manusia jahat. E maka banna musibah. Tapi ban Tuhan pelangi, itu tandanya Tuhan tidak akan mendatangkan musibah seperti air bah menghancurkan dunia semua. E maka labo kerina kita kena banjir, kita kan labo enda air bah. Ya. Jadi labo kerina kita runggun si telu sada banjir kan. Ya, tapi bagaimana kita juga empati terhadap yang banjir, menolong mereka, ya, memberikan apa yang boleh kita bantu kepada teman-teman kita. Ya, jadi perpulungen kekelengen Tuhan, i bas bahanta sendah enda kita erlajar, i bas kejadian enda kita erlajar, kepeken, adi kita erkiniteken man Tuhan, mehuli pe perbahanenta, lenga bo tentu kita terlepas dari perbeben. Ya, tapi perbeben e reh, persoalan itu datang, tidak mendatangkan, ya, kejatuhan atau kerusakan kita. Tapi ketika kita hidup dalam Tuhan, perbeben, persoalan yang datang itu mendatangkan keselamatan dan damai sejahtera karena padan ras kuasa Dibata lit bas kita. Perpulungen kekelengen Tuhan, melala kejadian musibah e la bagi ukurta terjadi. Tapi ingatlah, padan Dibata e lanai reh arah pertempuren, hukumen, tapi alu keleng atena. Dosa e la keri, la masap, tapi arah kerehen Yesus Kristus. Allah mencari cara karena Tuhan mengasihi manusia. Dia sangat mengasihi manusia. Ya. Seh sekalak pe jelma si kerasuken setan, ingatndu cerita mekin. Si kerasuken setan ndai enggo tading ia bas kuburen, perban mbiar kalak kerina, e pe itulung Tuhan Yesus. Lang lo neli ertina ndai mekin, mate pe ia, perban mbiar kalak kerina. Tapi itu pun ditolong Tuhan karena begitu berharganya manusia itu, walaupun satu. E makana abekkenna setan ndai ku babi, 2000 babi ndai mate kerina. Itulah berharganya manusia. Padahal saat itu 2000 babi mahal, tapi lebih mahal satu nyawa manusia daripada harta dunia. Jadi bagelah siakap, kita ini berharga di hadapan Tuhan. Tidak akan dibiarkan sehelai rambut pun jatuh tanpa seizin Tuhan. E maka ndai reh perbeben e, tek aku man bandu Tuhan, keleng atendu e la keri-keri, erkiteken Yesus sudah mati untuk kita. Yesus sudah menebus kita. Minggu ini kita masuk kepada Minggu Invocavit, Minggu Pasion si peduaken, Minggu mengingat penderitaan Tuhan Yesus. Ya, Minggu Invocavit, ketika ada persoalan yang terjadi bas kita, ya, pandemi Covid, mbiar kita, berita mate, isolasi, ICU, isolasi mandiri, udan la erngadi-ngadi, jaga jarak nina, uga ningen jaga jarak adi mengungsi, pakai masker nina, basah kam masker e, jalah darami, bage. Jadi kadang nyawa selalu menanti kita. Ya, nyawa taruhannya itu selalu menanti kita. Uga nge Tuhan? Ada pertanyaan refleksi dari kita. Di mana kasihmu? Ya. Tapi bas wari enda ikatakenna Invocavit, erlebuh ia ku aku. Mazmur 91 ayat 15. Mari kita buka, ya, Invocavit hari ini erlebuh itu Mazmur 91 ayat 15. Mari kita buka Mazmur 91 ayat 15. Mazmur 91 ayat 15. Kari banci garisindu rumah kata-kata enda. Adi lit perbebenndu, enda aja lakukenndu. Adi erlebuh ia man bangku, kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Jadi la erngadi-ngadi pe perbeben e. Ya, melala gia reh man banta si la bagi ukurta, tapi tetaplah kita erlebuh man Tuhan. Sebab adi kita erlebuh man baNa, kualoi nina, aloi Dibata kita. Dengan cara apa, Pendeta? Tuhan yang punya cara. Yang penting kita punya kebijaksanaan, kepentaran, peka kita sora Tuhan. Kita mampu mendengar apa yang Tuhan mau kita lakukan. Tupung i bas kiniseran, aku kap ras ia. Tupung kam mengalami kiniseran, ya, ketakutan, Tuhan beserta dengan kita. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Jadi, tidak hanya Tuhan beserta dengan kita, tapi Tuhan juga membebaskan kita. Si peduaken, ya, padan ras kuasaNa tetap iberekenNa man banta. Arah Yesus Kristus. Tuhan Yesus enggo mereken padanNa tetap mengkelengi kita. Beteha pelangi ini tanda kasih Tuhan bagi kita. Dan tanda kasih Tuhan yang nyata melalui Yesus Kristus yang akan kita rayakan di saat kematian dan kebangkitan-Nya. Yesus rela mati, menderita bagi kita karena dosa-dosa kita. Tuhan tidak mau menghukum kita, tapi Dia menghukum diri-Nya dengan mau disalibkan dan mati untuk kita. Ini yang luar biasa. Tuhan selalu mengasihi kita, mengasihi kam dan aku. Apa pun yang menjadi persoalan kita, bagaimanapun kita, Tuhan sangat-sangat mengasihi kita dan tidak akan pernah membiarkan kita menderita, apalagi mengalami kecelakaan, mengalami duka. Tuhan akan memberikan keselamatan. Yang ketiga, percayalah, badai pasti berlalu. Ya, percaya, paling tiga kali setahun ini kita banjir, ya kan? Jadi kita udah antisipasi seperti kami kemarin, kalau udah datang hujan, naikkan semua. Ya, barang-barang udah naik, udah tahu kita seberapa sentimeter. Ya, kalau memang memungkinkan, kalau kita nggak nyaman, ya kita pindah cari tempat yang lebih tinggi. Kalau misalnya ada uang. Tapi kalau enggak, ya udah kita antisipasi. Kita tingkatkan lagi rumah kita, kan? Bisa. Ya, kalau enggak, ya banyak cara. Tapi ini akan berlalu, pasti. Jadi bagaimana air ini datang, bujur Tuhan, reh denga lau enda Tuhan, lit ka daerah kekiringan, mekin. Perlu lau, la lit lau enda, lau enda enggo luar biasa melalana. Bujur ya Tuhan. Mari ya, enggo ka reh banjir. Mari ras-ras kita bage. Jadi kita nikmati itu. Ya, jadi kita nggak stres. Imun tubuh nggak turun. Ya, tetap sukacita. Filipi 4 ayat 13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Jadi bas minggu enda, padan ras kuasa Dibata tetap lit. Si peduaken, ya, pindo gegeh man Tuhan, kepentaren man Tuhan gelah ngasup kita ndalankenca. Si peteluken, percaya badai pasti berlalu. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Tuhan yang memberikan kekuatan kepada kita. Jadi tetaplah kita bersukacita, tetaplah kita setia kepada Tuhan seperti Nuh tadi. Ya, walaupun banyak cobaan, tantangan, tak masalah. Kualitas orang Kristen dengan orang lain pasti berbeda. Dengan apa? Hidup bersyukur, taat dan setia pada firman-Nya. Ya, maka aku selalu mengatakan, ula ngadi-ngadi kita ngoge Pustaka Si Badia. Mulai sekarang harus kita disiplinkan diri kita. Baca firman Tuhan, sehingga kita mempunyai hikmat yang luar biasa. Peka kita akan suara Tuhan. Sieteh kai si harus dilakukan sesuai dengan firman Tuhan. Ya, kita tidak capek menjalani hidup ini, walaupun banyak persoalan, kita menikmati dengan karya Tuhan yang luar biasa. Ya, maka perpulungen Tuhan, yakinlah, ya, air bah tidak akan datang karena janji Tuhan selalu mengasihi kita. Apa pun kita sekarang, bagaimanapun hati kita dan kehidupan kita, Tuhan sangat mengasihi kita. Tuhan memberkati kita. Amin. Mari kita berdoa. Bujur Bapa, i bas wari enda erlajar kami arah kataNdu. Maka Tuhan tuhu-tuhu engkelengi kami, bagi Tuhan kelengi Nuah ras keluarga kerina. Enggo iberekenNdu padan ras kuasaNdu, maka lanai idatangken Tuhan, ipereh Tuhan kerna kemasapen doni enda, kerna air bah, hukuman ras si debanna. Tapi dengan kedatangan Tuhan Yesus, kami diberikan kasih yang luar biasa. Kami enda kerina perdosa, Tuhan. La sempurna, Bapa. Tapi Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami. E maka Bapa, i bas menghadapi kerina persoalan kami, inget kami padan ras kuasa Tuhan. Erlebuh kami man baNdu mindo gegeh. Janah tek kami maka kerina enda pe akan berlalu. Ngasup kami ndalanisa erkiteken bereken Tuhan gegeh man kami. Pasu-pasuNdu kami kerina, Bapa, i bas ndalani wari-wari kami. Nginget perkuah ateNdu ras keleng ateNdu nandangi kami. Bujur Bapa, i bas gelar Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari ras kita tedis. Mari raduken kerina kalak tek i bas kerina ingan ras paksa ras kita ngakuken pengakun kiniteken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, rukur arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujur man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, Heber 13 ayat 5b nina, "Ermengkahlah atendu asa si lit i bas kam. Sabap nina Dibata, 'Asa ndigan pe la kam Kutadingken, asa ndigan pe la kam Kupulahi.'" Tupung sisehken persembahenta rende kita kekeken ngikut Yesus 183 ayat 1 ras perluna kari. ras kita ertoto, erban pertoton persembahen ras syafaat ras kita ertoto. Bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. Ipasu-pasuNdu kegeluhen kami, iberekenNdu padan ras kuasa man kami, i bas kami ndalani wari-wari kami. Tek kami man baNdu, Tuhan, keleng ateNdu kami. Sebab kami enda anak-anakNdu, anak-anak si ikelengiNdu, Tuhan. E maka Kam si masu-masu kami kerina, kerina perpulungen bage pe serayanNdu i runggun si telu sada enda. Pasu-pasuNdu kerina Bapa, subuk pendita, pertua diaken emeritus, pertua diaken, bage pe keluarga Noras Naras, anak-anak, Kam si masu-masusa kerina serayanNdu enda. Gelah ngasup ia ngidah keleng ate Tuhan lit man bana i bas tep-tep wari. Aminna pe begi kami lit ka rumah piga-piga pertua kami banjir, Tuhan, e pe pasu-pasuNdu pertua kami enda ras keluarga kerina. BerekenNdu gegeh kesehaten man bana. Igejapna e pemere Tuhan, berkat Tuhan, sehingga keluarga ini boleh bersyukur, Tuhan. Walaupun mungkin kebanjiran ini tidak kami inginkan, tapi enda pe erbahan kami semakin berhikmat, semakin kami mengenal bahwa Tuhan itu luar biasa. E maka pasu-pasuNdu kerina perpulungen ras pertua diaken kami, si mungkin mengalami kebanjiren, Tuhan. Gelah tetap ia sehat, Bapa. JagainNdu ia, Tuhan Yesus. BerekenNdu kuasa bage pe kengasupen i bas ia ndalani wari-warina. Tek kami, Tuhan, la pernah kami itadingkenNdu i bas ndalani kegeluhen kami i doni enda. Bage pe Bapa, kataken bujur kami erkiteken piga-piga perpulungen ras serayanNdu, si enggo nehken pengataken bujurna, Kam si masu-masu keluarga pertua Bapak Eben Tarigan, keluarga Bapak Fepel Sinaga, keluarga pertua Bapak Ian Surbakti, si enggo nehken persembahen pengataken bujurna. Pasu-pasuNdu kerina ia, Tuhan, ras keluargana, bage pe pendahinna, usahana, Kam si masu-masusa, Bapa, gelah tetap simpar rejeki si iberekenNdu, kesehaten ras kedamen bage pe keriahen ukur lit i bas keluarga enda. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna kegiatan-kegiatan i bas minggu enda i gereja enda, Kam si masu-masu perpulungen jabu-jabu, PA Moria, PA Mamre, PA KKR ras PA Permata. Pasu-pasuNdu gelah banci erdalan kerina alu mehuli, gelah arah enda Bapa tambah kiniteken kami, tambah penandai kami kerna Tuhan, tambah kepentaren si iberekenNdu man kami. Gelah ngasup kami tetap muji-muji gelar Tuhan i bas waktu kami si iberekenNdu i bas doni enda. Tek kami maka kerina si lit i bas kami, e Kam si merekenca man kami. E maka pasu-pasuNdu kami, meriah ukur kami, ergiah-giah ukur kami, aminna pe mungkin melalui virtual Zoom, kami erbahan PJJ, PA Moria, Mamre, Saitun, KKR ras Permata, tapi meriah ukur kami, erkiteken banci kami jumpa ras teman-teman kami. Banci kami saling menguatkan, saling berbagi pengalaman. Tuhan Yesus memberkati. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kegiatan si bakal ilakoken, emkap pasu-pasu Juventus Purba ras Teresia Adi Rosa beru Sembiring, si rencana ilakoken i GBKP Runggun Kilometer 7 tanggal 26 Februari. Pasu-pasuNdu Tuhan, gelah banci erdalan acara pemasu-masun enda alu mehuli. Bage pe Bapa, i bas wari Senen pagi ilakoken kerna acara ngapuli secara klasis, enda pe pasu-pasuNdu Bapa, gelah banci erdalin alu mehuli acara ngapuli enda Bapa, man keluarga pertua kami i Surabaya nari. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna senina turang kami si berulang tahun i bas minggu enda. Pasu-pasuNdu Nyonya Junianta Tarigan, Indah beru Ginting, Hendersoni Sembiring atau Bapak Haris, Risendri Ginting, Febrianti beru Tarigan, Herman Sitepu ntah pe Bapak Kembar, Putra Ruth Tarigan atau pe Bapak Ekin, Arsa Erjore Ginting, Febrian Aditya Erdin Tarigan, ras Naras Nobelta Tarigan ntah pe Bapak Evans. Pasu-pasuNdu kerina kekelengen kami enda, Bapa. BerekenNdu umur si nggedang, panjang, bage pe kesehaten, keriahen ukur, rejeki si simpar. Pasu-pasuNdu kegeluhenna, keluargana, rencana-rencanana, sentudu ras peraten Tuhan. Tek kami, Bapa, senina turang kami enda, itambah-tambahkenNdu kerina si mehuli ku bas kegeluhenna. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna kerina senina turang kami, si la banci hadir reh ku gereja enda pe, Kam si masu-masu ia, subuk si lansia, Moria, Mamre, bage pe anak KKR ras Permata, pasu-pasuNdu kerina keberadaan perpulungen enda, i ja pe ia ringan, Bapa. Bage pe si reh i bas wari enda pe, Kam si masu-masu kegeluhen kami, gelah tetap kami erkemalangen man Tuhan, bage pe kami ngasup ndalanken si ngena ate Tuhan i bas geluh kami. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto kerna kegiatan runggun enda, mungkin acara baptisan, bage pe acara ngawan, pasu-pasundu Tuhan, gelah kerina erdalan alu mehuli. Jemaatndu si la terbelas kami gelarna, si genduari paksana i bas pergumulan si mberat, bage pe i bas sakit penakit Tuhan, bage pe i bas mungkin masalah ekonomi, mari Bapa, Kam si mereken gegeh, Kam si mereken kesehatan ras pemulihen man bana. Tek kami, Kam Dibata kami, si la pernah nadingken kami. E maka tangkas idahndu kerina perpulungen si mungkin lit perbebenna si mberat, la terturikenna man ise pe, tapi man bandu Bapa, ia mindo penampat. Erlebuh kami man bandu, sebab tek kami, Kam Dibata, Bapa si engkelengi kami, engkelengi kegeluhen kami enda. Pasu-pasundu kami kerina, Bapa. Bujur Tuhan Yesus, Kam si masu-masu kerina anak-anak kami si enggo nikapken acara enda. Berekenndu tambah-tambah kesehatan, tambah-tambah rejeki, tambah-tambah kiniteken, bage pe teman geluhna, bage pe si song leader, organis ras kerina si enggo muat bagin. Kam si masu-masusa, Bapa. Bujur Tuhan, enda pertoton kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, asa bancina ras kita tedis. Mari ras-ras kita nehken perpadanen man Dibata. Tuhan enggo nehken padanNa guna nemani ras ndengkehken pertoton anak-anakNa. O Tuhan, ateku tetap erpengendes man bandu. Ateku tetap naksiken kinitekenku, sabap Kam kap pengarapenku. Mari sipeteguhi perpadanenta alu ngendeken Kitab Ende-enden 271 ayat 1 ras 2. Ingetlah min gelar Yesus. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari situtup kebaktenta enda alu kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, pertoton Tuhan, mari sibelasken ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami i doni si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin. Turang ras senina, berkatlah kam, jadilah saksi ncidahken maka enggo ibegiken Tuhan sorandu erlebuh man baNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ia si ngasup engkawali kam gelah ola celus, e maka ola kam mbiar. Ia ngasup maba kam ngadap ku adep-adepen Dibata si mulia. Ia ngenca Dibata si engkelini kam arah Yesus Kristus, Tuhanta. Siakuilah kemulianNa, kuasaNa genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Ya, banci kam kundul. Sabar kita ntisek, sope situp kari alu doa penutup. E maka, jadi, ndai enggo si beginda memonta, kerna rencana perjabun kekelengenta Juventus Purba ras Theresia Purba Sembiring. E maka bas kesempatan enda, ate keluarga ngerana man banta. E maka waktu ras kesempatan isehken kami. Mari kam ku lebe enda. Bage pe kari peduaken kenca dung kari keluarga ngerana, ermum ka kari ngerana ate Permata. E maka langsung kari kam Permata ku lebe enda. Bujur. Kam saja si ngerana. Ya, bujur man banta kerina. Jadi kami tedis jenda mewakili keluarga anakta Juventus Purba. Sentabi anakta enda man banta kerina, la ia banci ku gereja, perban la ka banci darat bas perumahan nari karena situasi banjir denga. Jadi la banci ia ndarat. Jadi ning kami, ya, kerjandu pe nandangi ndiher bagenda, ya, kami saja mewakili ku gereja. Jadi endam si kataken kami man banta kerina persentabin anakta enda. Jadi bage enggo ndai si tebas momo kerna kerja anakta enda pasu-pasu pagi tanggal 26 Februari enda i GBKP kilometer 7, janah kerjana tanggal 27, kerja adatna i Jambur, namaken Padang Bulan. Jadi, erpengarapen kami man banta kerina, apai kita sangana jah banci kam ikut jah ngambil bagian, tapi si arapen kita kal kerina bas paksa si gundari enda, kerina pemasu-pemasun ras kerja adatna pagi kerina banci erdalan alu mehuli, mejuah-juah, sehat mejuah-juah, kerina keluarga bage pe anak-anakta pagi enda, maka enggo dung kari kerina acarana banci ka ia reh ku kuta si tulus sada enda dum alu kejuah-juahan. Jeka kari siaturken gua si mehulina untuk anakta enda bas keluarga si mbaru enda. Jadi, sekali nari, erpengarapen kami man banta kerina dukungan doata kerina, maka kerina acara enda banci erdalan sehat mejuah-juah kita kerina. Endam kata i bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Ngerana, enggo banci kam mulih ku tengah ya. Ya, man bandu Permata, silakan ku lebe kam. Ya. Shalom, selamat hari Minggu semua untuk kita jemaat Situsada. Momo dari kami Permata, kami mengundang seluruh teman-teman kami Permata pada hari ini jam 11 siang nanti. Kita akan mengadakan musyawarah anggota Permata Runggun Situsada, sekaligus pemilihan pengurus baru untuk periode 2020 sampai 2022. Maka dari itu kami mengundang semua teman-teman Permata untuk datang ke gereja. Kita akan makan siang di sini sama-sama, sekaligus kita memilih pengurus yang baru. Jadi buat orang tua kami semua yang mungkin sedang menonton bersama teman-teman Permata, bisa diiyahkan teman-teman kami Permata untuk datang sini. Tetap jaga protokol kesehatan, pakai masker. Jadi tenang aja, di sini kita udah kasih jarak semuanya. Jadi akan aman. Sekali lagi kami mengundang teman-teman Permata untuk jam 11 siang datang ke gereja, kita akan musyawarah anggota bersama di sini. Demikian dari Permata, bujur. Ya. Bujur Permata, mari pendeta. Mari pendeta. Pendeta sebelah sini. Ya, puji Tuhan ninta, kebaktin ibadah Minggunta enggo dung alu mehuli, e maka sekata bujur man Tuhan, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, sebab tergejap man kami, Bapa, bas ibadah Minggu kami enda pe, Tuhan, KesahNdu si Badia reh ku tengah-tengah kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, ertoto kami, Tuhan, gelah Kam tetap singkawali kami, si nemani kegeluhen kami, subuk kami si bas gereja, bage pe si bas rumah kami masing-masing. Terpuji Kam, Tuhan, i bas ibadah kami enda, o Bapa. Ertoto pe kami man kekelengen kami, Pertua Bapa Anastasia Tarigan, si enggo maba liturgi alu mehuli. Pasu-pasuNdu ia, Tuhan, subuk kesehatenna, terlebih pelayanenna, Bapa. Pasu-pasu, Tuhan, gelah reh riahna ukurna, reh malemna atena melayani Kam, o Bapa. Bage pe Nora, anak-anak kempu, Tuhan, pasu-pasu, Bapa, gelah arah e pe, Tuhan, tetap malem atena melayani Kam, o Bapa. Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna pendeta kami, Pendeta Rosliana Beru Sinulingga, bas runggun Bumi Anggrek nari, Tuhan. Enda pe ngataken bujur kami, o Bapa. Mindo kal kami, Tuhan, pasu-pasuNdu ia, pasu-pasu pelayanenna, kesehatenna pe, Tuhan, pasu-pasuNdu. Gelah tambah warina pe, Tuhan, reh sikapna ia melayani Kam. Bage pe, Tuhan, ertoto kami man keluarga, naras anak-anak si permen ku bas keluarga, Tuhan. Pasu-pasu ia, Tuhan, pasu-pasu keluarga enda, Bapa. Subuk kesehatenna bage pe pendidiken, Tuhan. Pasu-pasu, Bapa, gelah ia pe tetap meriah ukurna, malem atena i bas ia melayani Kam, Tuhan. Bage pe rejeki si impar berekenNdu man keluarga enda, Tuhan. Bapa si ni Surga, bage pe man kami kerina si muat bagin i bas ibadah enda, subuk si naruh, subuk si ermomo, kolekte, kolektan, song leader, organis, malu lonceng, kerina kami, Tuhan, bage pe ngawan perpulungen, pasu-pasuNdu, Bapa, gelah tuhu-tuhu dat kemalemen ate kami i bas ibadah Minggu kami enda, Tuhan. Terpuji Kam, o Bapa kami. Bage pe, Tuhan, ibadah kami enda enggo dung, e maka ate kami, Tuhan, kenca dung acara ibadah kami enda, Bapa, mulih kami ku rumah kami masing-masing. Enda pe pasu-pasuNdu kami bas perdalanen, seh kami i rumah, dem aku juah-juahen. Bage pe damai sejahtera Tuhan tetap tading bas rumahNdu si badia enda, bage pe bas lingkungan rumahNdu si badia enda, Tuhan, tetap ia ermeriah ukur megiken kataNdu. Bage nam sembah toto kami, Tuhan, alemindu kami, Bapa, i bas kerina salah dosa kami, gelah kami metunggung ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari. Reh kami i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Ya, momen banta man kerina kam orang tua si rumah, e maka kebaktin KKR kari ibenaken jam 10.45 WIB. E maka man banta orang tua, mari siahken anak-anakta, gelah ia pe ikut muat bagin i bas ibadah enda. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, salam sehat man banta. Bujur.